Kameli debatana sumurung sian salut naroha ima nama ngaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Horas marida salhutna hira jelas do mikot terbigi amanginang nunga atar satao nau dang marjamita manang marhubas bison alai hira diingot tamu do piau amanginang jala macailah situ turu hakku amanginang tebu-tebu edde manang dakku to hamu songon na sangat menikmati nang pesongon na hira sidi-sidi sipata alai menurut tu ala dinikmati dora hata-hatanya kedea ti amanginang tabu-tabu memang dang binoto ala permusik ta songon lengkap iso melihat me nasida songon na masuk-masuk turoha nang ate-ate songon do hambuna suak songon nang akakuri tong maluar biasa hona-hona nang piga-piga kurnya narong rupiah tersilat di otik ba melihat atau anggo terutama kur amai anggo suara opak nenge di sibenian pedik suara dua si patah laut tu kiri atas songon ni mak. Jadi ima manginang sahak mahitan waing tu jamitat tahun ima sian puda ni Raja Salomo bidu 22 mamuka sian ayat welu sahat rodi ayat 12 tajaha jala di bagasar rohatama tapayutihud hujahahon ma sianon manangise na manaburhon hagiduhon gotilon na do sugut hamagoan jala siap do tukot ni hajukaton nai halak nalabok marpanaili dapotan pasu-pasu ay dileod do sian idahanna tu halak na pugus say pabali ma halak pergiduk asa madau perbedaan jadi macadi ma perselisian dohot tokar-tokar manang ise na makaholongi roha hapitaon basar uhud pakulingna ale-ale nama rajai mata ni Jahuba mangaramuti parbinotuan alai anggo hata-hata ni pangose-ose dibalikon ibana do ido sahakna otik nai hape apalagi mingguan ninna rodo radio Bonafit FM meliput jala patupahonon secara langsung tu seluruh tapanuli doh solok-solok nabui dimasuki frekuensi ni radio. Jadi akakurmunai doh akedetai ternyata nunga dibigi oleh ya oknum manang jolma nasobui romar minggu sai unang ma alani losok nai sai alani nasobui merek ma manang persahiton manang baru mar poso-poso itu teh emang radio FM mau lihat ma dinasida. Jadi masuk maitamang tu jamitat tahun molo taingo minggu pa 10 pituhon doktrinitatis jamitat tadi si ima mangulu di dalani Jahuba sian pesal memai dungi nari minggui ima marsoba tu Jahuba di bagasan todi dohot hasil tongan ima sian Johannes bidu opat jelas onari minggu pa 10 siahon dung trinitatis berkamu ma di buku carta yang manginang dia holongi debatado jolma na iyas roha terjarang do bahasa Batak ni kotor tabo otuake do kotor ngolo na wingo dorsun ido dorsun mangna budak waduh
Oh rotak berarti dang dihaolongi debata akana jarang do pakai rotak rohana ke ya do yes roha adong kotor rotak do adong ke adong dokan alai dak polai pakai rotak otak nain nada ke dihaolongi debata do aka na yes roha. Jadi amang inang adong do parasingan ni puda manang amsal sian akam kunasing omana pinatupa ni Raja Salomo sarupa don adong pesalmen tuluon idok kitab-kitab hikmat inna aka buku ni habisuhon manang hapat tason jadi dinggat do di patupaon molo hita Batak manang dohok Melayu malodo itor di boto don berakit-rakit dahulu berenang-enang ketepian itu teh berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian bersaki-saki dahulu monding kemudian itu teh luar saya dokon bersaki-saki dahulu bersenang-senang kemudian dangalan lansia dia nang terberek kuna kina tahu ne dia punya lansia holo ba terus moding mah wingo bulu ne ngosong kalakon naraku moliate mah khusus tukur lansia anggau andang inaraku do moliate mah hubigihan kur lansion lehonom mudo dihami umur songon aka idang lansion jelebu hami musai markur ya do dia nganang tok kamu amang inang amang suara muna nabongori sampai umur 20 boy tok pabutu bigi hono muna di son ido angan ngatta jela hipas nasida ngai komar pembantu hamuroto son inang sendiri dope luar biasa jadi kembali ma tu amsal naking abang inang manang poda si paingot songon pepatah ni Melayu molo dihita adong do songon ikan horas todi madingin pir todi matogu adong se roha sai kapingin hepeng laco heat sahat nganangna tolap songonia ke misalna adong masongonikan sinuan bulu sibain nalas sinuan uhum sibain na horas songoni mau jadi 100 biji manang 100 hira padohan puda maun di bain nasida jadi mulut taruh naking sinuan bulu si bain nalas oke kan sinuan bulu baru as budi kan baru sinuan uhum tong do kan si bain na as horas diatur kata-katana imau nunga jarang beta pikirion molo makaranget de pejol manungaing asal masongoni adong do edde nuaing ngiri-ngiri tong laku hien una inu wow kena laku ingo langsung dia ano kayak bigiamu dang cocok alai laku akhirat daw di patupa Raja Salomo on dakolan memudai molo hitan waing memudai molo songon si Raja Salomo rupani holad didok molo di bahasa Ibranina rupani idok seda kata ngator dibote awal inna rupani misalna oh berarti artinya hagiduhon manang devil mangna evil manang nasibulis itu rarong wando disi seda hata songon kita rupani sinuan bulu oh ngai boto bi horas tod di madingin ngai tori boto manjal dilanjutton mesti berakit-rakit dahulu malah songon nahurang rupani otik ikan di siang hari mulai sekolah berakit-rakit dahulu oh berarti acik macam waing dua duk tamat dinggen atar songoni mau artinya secara kebenaran dang sarupa on tujajini debata amanginang de oleh padohan ni sadaraja molo taingo menang na minggu paono doktrinitatis sadaraja-raja tabai do disi mangulu di bagasan habisuhon nasihat debata dihatai do disi taringo tu
kemampuan ni Raja Salomo mabainon. Jadi masada poda natur manang poda si paingot 100 dihajagoon ni si Raja Salomo di patupaybay na mau. Molo hita nuaing Presiden Jokowi ala baru dilantik rupani di bay na di si nawacita itu teh anggo nuaing ngasing berak ngai torido berai manang na dakpola huwoto pe alai marhite-hite pakatayon dohot menteri pendidikan dan kebudayaan na baru di padomu dohot men ristek dikti atar sinadim doragwarnion botamu dope umurna uposo dope saprediama hira 35 dope umurna alania hadoi ala dibereng perkarejona karakterna songoni do nang si Salomo dak pola herak kita di si Salomo pe poso dope diangkat jadi raja poso hien sapenna aku tolak puro Tuhan nagudengan wargaku nagudengan negara jajahan nami buana mau atau nggak ada pengiduanmu inna di bata dinipinai lehom madiau patas niroha do bisu omma hasilna suatu hari di kerajaan ni si Salomo roro tu si raja ni Ethiopia buru-buru dilingdung merdelen holan naing mabigi-bigi hikmah dari Salomo manang naon puda naon tabaya kok kita manuai jadi patut kita syukuri sonari piri-piri gratis taberengon 100 puda yang dihasilkan oleh ala dipakai di bata hajol maun ni si Salomo madok on omma pengalaman ni ada jolma hasil refleksina mernida na di pertibion dan peraturan ni marminggu da manginang na di Amsalon peraturan sehari-hari don mamereng ina ni halak adong dison wa hukumna mernida amamani jolma adong mencuri sedikit-sedikit adong menahan nafsu adong berkamu mah mangihuton buru-buru nasohasea adong berkamu no madang dia 10 tahun ni turpuk tahun berkamu mah nasobarani daw macahahon berkamu man ni berkamu 10 ni turpuk tahun na iponggol le tono le 12 lengka iso sude bayang kau masih 100 padohan una pala marsi bereng kamu darung di sone jadi amanginang sian si 100 si di papilito manoaing tuhita 5 ayat welu ayat sia ayat 10 sada dohot 12 namar tujuan asa rap johita mernida ima judulni terpuk tahun dihaholongi debatado akana ias roha apakah syarat-syarat yang disebut dengan suci hatinya jala asataboto termasuk si Paulus si Yakobus apalagi Tuhan Yesus tongdo dijahau odo dijamitahon menurut ida Yakobus odo deba diulang di kitab manang buku ni Yakobus sonari gratis dilihat tuhita na yes rohana jala maul doon yes roha ido bena martangiang do si Daud di Psalm 50 seda ayat 12a saya topa marohana yes di bagasanau ali di bata ala maul doi ikon na di topa di bata do atar songon na mersuat-suat ni do amanginang kopi do sidungan berido do takka rupuna asing marroan kacang do sidungan be kacang-kacang itu nang gudang eme nisuan roro si marememe do takkan asing sehingga nang pola lu jajol mengejar kon naroa hirane boto kadung do i boto asli tidak ada nak jujur kau lau si do mengejar di mana tidak jujur
Itu kan berarti jujur adalah pabuah sedia na wala ko kepengon. Molo jujur dak pula pabuah. Kan kai boto sendiri. Tak terasa do yang manginang di gereja ope. Isi corona mengajari perbeda col mau. Memang bawaannya tanonai hajol monai ngatu budi sisi maroma-oma. Dan ngadok simar bapak-bapak kan. Manang simar among-among kang atu budisi jela pu dape jok do nuai ngope hita sigen ai ngame tua hita dang idok be asli nai rezeki kita unang losok kan kasar mai bibil proy kan ini nado cugeri yang positifnya yang dikatakan anggo di Amsal manang di Pudaon idok dotong nadangul nai idok molo didok akka perbahasa Indonesia ni ngomong manang sistem ni kalimat idokon paralelismus membrorum nenai nomor do isi perkataan nadus alai mararwaro manang ngasuhar. Jadi ima jo pembukaan na amanginang dang masuk dari satu ayat dah ngamik kelebihan munaking gejang depeon ayat welu tidak ma ayat welu manang ise na menaburhon hagiduhon gotilon na do sugut hamagoan jala siap do tukok ni hajuk katonai anggo hita ala gudang de besok pertani nang pegudang mertiga-tiga di selip kasih itu teh adong dotong sa 2 tahun. Jadi adong yang di sini. Adong do di son. Amanginang. Adong gun hadir di son na ulaon na manang las ni rohana dohot berusaha di salib kasih. Manang minggu pagi do na sida. Oh, ala masuk radio on. Hona do tong bigion na di. Artina amang inang anggo masalah pertanian okan masalah menabur dohot manggotil taboto maikan artina manangise na menaburkon hagiduhon gotilon na do sugu tamagoan jelasia do tukko ni hajukatonna dihita pe dang pola mangol bio di budaya Batak edp ngagudak songoni pelik-peling akan nong tumu dak pola ibote bedon molo sinuan ate hacang dona tubuh molo sinuan gadong na tubuh molo tinuan haramoja kita dangu haramoja kuwi tahe hamuna dangi boto hamu haramoja semangka mai do bahasa Batak molo kalapai boto hamu iya di boto hamu ala semersatani horoa ido haramoja manang masalah da upung haramoja do semangkakan ido mulai dibusuan haramoja na tubuh tetapi hukumna amanginang aladang janji ni deba tahun na umum adong do jolma disuan neringgan na swasi do naro molo sinuan nadenggan sai nadenggan do naro baru unak pola tadeo binaroi dang toru congoni alai pengalaman ni si Salomo mana di berengna manang ise na menaburkon hagiduhon gotilon na do sugut hamaguan jadi anggo di bahasa Ibranina acugari di bahasa Batakon rupani asa ingotot tahun manang debai PGBED hu pikir-pikir rupani na sa mingguon tersongonom ma nian acura nabinan ni si Salomoi misalnya marga perdi di si Salomoi isurat tom mau songonom mai bai iya haramuja sinabur haramuja ma gotilon jela dung matoras do perbuenai iya hagiduhon sinabur hamagoam magotilon jala siya do tukok ni hajukaton nai atar songoni ma ni coba-coba rupani jala siap do
tukko ni hajukaton nai, artinya molatu epistel tai dak sude hakim yang jahat, dak sude jaksa yang jahat, dak sude kepala sekolah yang jahat, dak sude kepala desa sialang dana desa daw adong kepala desa son bahasa mekel lambung losongoni kadak sude kepala desa sialang dana desa. Seandainya semua sialang dana desa, maka kepala desa akan dipilih karena semuanya sudah masuk penjara. Kan ini dong. Atar ini maka kata-kata berhubungan, walau saling berlawanan, tetapi berhubungan. Suatu saat nina proverb mawon bahasa Inggris, pro to verb ima kata. Jadi hata-hata na bertujuan tu sada situasi. Jadi situasi ni ayat uwon di dok manang dia na tatabur ido dituai manang isi nebur ido gotilon imon nuaing jele di dok di pelengkapna jele siak do tukok ni hajukaton nai bahwa dakya tukok ni hajukaton na ima kekuasaan yang dimiliki molo kepala desa ni kunaking adong datuk kuasonion kira sakalas mo codik do raja huta kan iyalah mardonga monoti do sisuan bulu kan anggo tu situ tomak tangaro hubungan nion sio bulu raja huta kepala desa hapung inna jolo kan walaupun itu hapung luar biasa mau alai adong do kedak sudah kepala desa sialang dana desa tapi orang yang mengalang dana desa manang memakai otoritasnya powerna odoi kan adong do haguguon si siswa bulu adong do haru haguguon ni bonandia dia dong bulu molomona dak kola cara sakami ulos dua do nenekan halo molomona di dungi diusip pema tu apalah nanti nadanai alai hadi 500 ulos sok kamu nah nenek ngiri dotong api ala kape mabemang ape susah kan bonani hari si picang mau kan ima dipakai kekuatannya jala tokido hagugu onai ima nei nei sona manginang dah jala sia do tukuknya juga tonai seseorang yang memakai power yang dimiliki laho menaburhon hagiduhon sudedoi kecurangan mau bahasa Indonesia na curang jele mulai dok menaburhon apakah setiap bibit yang disaburhon ditanam di ada wardo dibibitkan itertubu di marsugut tamna ben mangalang lasia do itersiakan mulai manuan eme pai mau do pai kan itu mersami suaksoni do hagiduhon kecurangan kebencian late elak teal kosong tak pula lomonya rok madokon alai ba baenon ayat wedu mengajari kan dang terasai bagaikan bibit tubuh dengan tubuh makin besar ale mulas tubuh musi hagiduhon ni disodot tong terbiasalah ima mulu sinaburhon hagiduhon lama kelamaan ima iba bahasa zaman now berkarakterin na julu ngarongon karakternya jadi terbentuk dung dibibitkan imon manang isi na bada beruna hagiduhon kutruna suku tamakuan tak akan terasa makana nadinggam na tabibiton nadinggan enggak akan terasa gitu karakternya kapan sih terbentuk inna dong mulai piga berjuang amon maul dulu sudah nututuai selain panak koyen bertobat anggoi mulai dua mau di penjara mulai sa penjara so bodo si macam itayon dia berhasil mau ada yang gua mulai mek do dia jari kadang tak terlalusan nih mulai alamonang do anak mi amang dokter Aritonang misalnya ala dong aku nasi dia mengajar nggak masuk yang diusu suaksoni nang di ITB mulai nediga mau berjubi belajar ba mulai met dan mungkin kalau tamat SMA itu rupal pali bimbingan tes lah semua nang mana mungkin nang berbibit tiada budi
Atersoni dua mang pangalaho ate dange inang lansia dange dokang ido nak kaning tadok iya haramoja sinabur haramoja magotilon jaladung jolo matoras do perbuinai iya hagi dua sinabur hamagoa magotilon jala siak do tukok ni hajuk katon nai ima na taida na cocok tuhita di ayat welui taida ma amanginang ayat siai halak na labok marpanaili boy na manginang ay di leodo sian idahanna tu halak na bugus marpanaili sudah jarang kita pakai itu teh denggado panailina jarang ay taili hojo artinya memandang tetapi tak kolam mangida hulululu isa mingguan na cocok jalanai pakai di upamani halak Batak adok songonon tinutu gabiri aku ni sera-sera pinatonggor panaili unaku rohani nadibe inna do iwatu siamu do artinya mangina tinutu gabiri itadamu gabiri. Oke, kami kemiri mai. Aku ni sera-sera, ibu tuamu sera-sera. We tay hamuna. Ibu tuamu doi. Sera-sera. Au dana kau dipiara aja, otik-otik je jenami, orang merjai sebulan. Bayi mani Allah kabuti. Sapok do dia nalai dari bersuara, hil-hil kamu nah. Ya, kamu songoni. Jala dong, do makanan sera-sera, dak kutu agwardi, walak yadi. Itu tuh pakai cabe, pakai garam, ada warna. Ura-ura kan. Tinutu gabiri aku ni sera-sera, maralo dong sini, pinatonggor panai nenei raw. Unang hina jolma, unang hu rohani nadiba. Molo dison, ya sia halak na labok marpanaili. Yang dimaksud dengan labok marpanaili ima pemurah on noaing tahun asiniroha maon para siniroha ay dilihat dosian idahanna tuhalak na pogus labok marpanaili dako labuti i manerbeng dia muna adong dope ala beru kacana senenne buti singa aja buat kecibutin nero nang gue pangkat lagi mulai tong ala sian suasa kegang di kecamatan ibu imai on labok marpanaili dapotan pasu-pasu ay dilihat dosian idahan na tuhalat na pugus maka yang disebut dengan labok marpanaili ima yang mampu melihat kebutuhan nilonganna yang murah hatinya dak kolat di ibena hamoraon nai mulu iben yan song nerot di batakodo si bora gugu dul otik bardaina mamora hitaluhud alai sumuru ngau otik jadi mulai itu nalabok marpanaili dia menginginkan kekayaan dari Tuhan asabu itu urupanna anak ni inang bau ni na tulang ni na buru nai ayang goholan inang bau nai no biasa dia muna ala meida halaki ala saudurat do halaki marpesta wala nawan no baga udah lada sianau ma uang jait ni ulosmi nai biasa dia ale mola pola amang bau ni na tulang ni na buru ni edani be ima warna labok marpanaili ay lehod do sian idahanna tu halak na pogus dang sian idahan ni huting ilean san idahanna do unang jomekel lamu pete ma ngiri do pete amu ma didok na tua-tua do ya ay molo ni lehon ala na lubi di iba tu na tua-tua niba manang tutodong niba sarupa doi dohok na mangaliat tu huting na so terharap bihamuna apana suga na kapal ni ikat tongkol manang jahiri isapat teme tu huting na pagoda kudo ni lopa puhul-puhul di parro ni hula-hulai ni babagi humatu tetangga daripada besi
ala pertanyaan di zebu pagoda kudi lopa urak dohok lontong ala satat do huani lontong do huani migoma iba bagi umeh hamuna kebetulan nga baru digaris pinahan nak dan mungkin betul si benon nak anggaro ke pinahan nak patu-patu pohon itu sudah nomor 2 batu tetangka tersongoni mak odao dileho dosian idahan nak mulakan itu tuan julu harus siapa mangakon utari kasadong dia nakki ini anong do kacong ni opung dang taye halat na labok panailina dang ala na lubiya namang ay dileho dosian idahanna tu halat na pugos dang siyan lubi-lubi ni idahanna siya ni idahanna do di bereng tetangga na dang mga do siap pugan ni sa bulabi mahalaki dang tiba-tiba na sa sitong na si bora mapulgu di lage-lage say mamora mahita luhut huhut horas jalagabi rak meta majah ayat 13 ya jangan anggap na di samping mi pergeduk manang perbeda maksudnya di sisi bebe 5 pergidu ko sian perjolo jo sian rohatta ya manginang unang jitur tertudu dong hatta anggo markur hamu namura me mertudukan alanga mulai mangarekam nu yang colma budi isi na salai suara turu di nyo rekaman na oi doida na anggo dang dangami inna di jadi menjadi ma perselisian dohot tokar anggo on dakubo to ba alani hajol mau do memangi ise nawolo torus toru ise nawolo torus salah ido kan muluboy dan ipasik ma salah di bay nak pola idok oke ido kan anggo jol ma ido dah mula pada ibe salah mang no apa lai tori gurui ido selalu morak kebenadang do tau kurama nene asa diingot akan aposo on asa merlapatan on di bahasa Ibrani manis dotong ibe kata-kata nion jadi coba-coba tong berbahasa Batak hadang ni haiton saya heran memang rupakon na dua gabi seda ni tarik konne buti kabiri niatat pergaiton nama rumang pergiduhon unangi dalam nibada nang dosa terima misalna nian dibaik-baik asetor ni ingat jihola didokon hadang ni haiton oh menanggai berbeda ira songoni mahalak Ibranion alak Yahudi dungi adong do memang namaol karakter memang nggak berbeda sudi songon sakit sama atas songon ido adong do raso dak boto ya iber kamu songoni au ni sehel be hubereng ibelang ison jela memang ujago bayot sen wartawan 2 kilo itu orang gambolo ibu to bayar di babutusan. Oleh su itu hari terbaru dang do timar bidde ibu to ina taudi nama luan sudi di boto. Sera tukang maun. Sera rok perbinotoan na khusus mengetahui dapur dompet di nasi. Jala sudi di babuan nyon. Jala memang jujur ribena. Nang peke kurangannya matana si di babuan di. Ba masongonika. Memang bawaannya panggosip songoni sudi nang gihatai ido benai do halak Batak karo adong do hotang naso sibuleon adong acimun naso singak ngaton tadamu acimun singak ngaton jipang ada bahasa Batak ni jipang adong do acimun aro teh jipang acimun silopau karak-karak kamu tahu. Adong doho tang naso sibuleon, adong acimun naso singak ngaton. Adong dohata naso si dohonon, kudang naso pola si pebuebueon. Jalan ok somal di botok kalansia jujur mulan ibadah, bolus mulan didame. Rusur ma si patah hata, tulus ma akka parroha dame. Jujur mulan ibadah, jujur bukan bahasa Batak yang jujur itu ya. Jujur artinya dijujur-jujurin. Jujur, mulai jujur tahun, berita jujur tahun diceritakan mulai bulat cada. Holan opak dolan sia, pada dama pe opak catonga neneng.
Basa pula sahati hamuna innama berbeda menonikan tanggal 7 ada borngin ima jujur tahun. Jujur bulan ibadah. Karena sudah diperceritakan ai edaon kota ya dengau tad do sana jolon. Ala ko kemana menyewa jabuna ami habi ala kon doai darung bijabuna. Ala kon nama kembali menyewa. Ini memang jujur dak pola perlu nian. Tabo to nang ngamangkan nang pola tak tabagajang unang bala berbeda iya kita. Jujur mulai ibadah, bolus mulai didamai. Maksudnya bulus, ibolus comai. Kalaupun kita dikata-katain, digosipin, udah deh, neneng. Kira pada Jakarta wak. Toh Messi, neneng. Iya kan, Sony dong. Mulu nang pendidikan setingkat tinggi, akainasiun, nang senior, otak kasih lingkungan 2, perdiama, ikon bolus mulai didamai, dibolus com. Ulo isi, anggo so perlu dak polai. Manangise na makaholongi roha hapi tahun besar kuhut pakulingna ali-ale nama rajai. Maka Allah mengasihi orang yang suci hatinya. Bahasa Indonesia nih hapi tahun, roha hapi tahun itulah yang disebut dengan suci hatinya. Odi yes. Nagudanga bahasa batat tahun pita rohana yes rohana. Manang ise ido esa pulseda manginang berkamu juga manginang. Manang ise nama kolongi roha hapi tahun besar kuhut pakulingna ale-ale nama rajai. Pita sempurna baik sekali komplit murni pure bersih imau. Dangarong disok kosom bulus mak dibolus kan ini naknya jujur mulani bada bolus mulani dame. Dibolucon nggak ada kosong dendamnya sampai beras Indonesia orang ini dia botoin atau beras Indonesia dendam kusuma dah usinan nih makai suma opung ima ini orang ini dia botoin beras Indonesia alana halak batak penajulu dang lomo rohane ngaitor di payingoti songon bagot nemetua do nah halak perhosom ngain boto amu do amang bagot nemetua bagot imana neng gabi pakoi na tu pertonunan ni buti terpangan unokna songoni denda parhosom akan menyakiti diri sendiri halakang ngacuek di mana si marhosom o ngaturu hali marminggu i mana si hele pe ala di hosomna imau songo bagot manang ise nama kolongi roha hapi tahun basar huhu pakulingna ale-ale nama raja basar huhut pakulingna molo di bahasa Inggris basar pakulingna graciously speech inna maksudna hata-hata na mengandung berkat dangarong bahasa Batakna lawan ni hata na menyelikit na menyakitkan ayo dah nang merar hape weda nenek menyelikit di ayo udah tabu dah ngamu dak diamang nih baru bertukang nih 2 minggu karya jo kan nih apa ngai boto perjuji matai HP suarok si toran natuin natai bah mau lihat mana dah nih ngamu dak diamat tadi 2 minggu bertukang di syater datuk sudah godang dah HP boto baru tahu matai berjuji kan nyelikit ada goreng dang grill gahaun dang basar pakuling nyon idon Idu kana isa puseda manangis nama kolongi roh hapi tahun besar huhu pakulingna ale-ale nama rajai besar termasuk dosi lembut tabu alai dang si palencem botamu si palencem si palesem olo ngakam tak idang lebih beredi si palencem di sambil dia sapi sok kamu nenek dak kayak begitu cerita nak ini nak pola oh cami tarukan aku mau cerita nih Robert tedang di Buruna udang manuk na disi kasih balecem kamu ale molok ka manuk na di teras tahun dang manuk taida manuk di tetangga di inna unang adong besi maksud makan ido ima ido dia 10 sedai manang isi nama kaholongi roha bi tahun besar huhu pakulingna ale-ale nama raja Odo anggo tedani rohana yes odo ibana ayat 10 sedema hira ido pangaripuna namang inang dah sias 55 atardang nama dok nomor gana rak masih nama jaha ayat 10 sedai 3 ya
Imani. The poor in heart in dari bahasa Inggris. Asli. Jadi amang inang ni coba menyimpulkan ayat 10 sadawan asa taingot. Dalam nungalam di palabas, jala betul-betul di pasar-sar, siala haburjuan ni raja. Tapar todihom marohan ayas, huhut perpakuling na besar, asa gabe ale-ale ni raja. Dangit doko kamu emat itu tongana. Memang itu anggo jago-jago bataki songonima. Asa di ngotak kaya nakota roti tak. Dalam nunga di palabas, jala betul-betul di pasar-sar, siala haburjuan ni raja. Tapar todihom marohan ayas, huhut perpakuling na besar, asa gabe ale-ale ni raja. Ayat 12 3 ya. Niripu soban HP do bulu. Niripu dongan HP musuh. Jadi openg amalo yebata. Mando pangose-ose holan di dok. Hati-hati ho lai. Niripu soban di. Oh, pengkhianat kan manis. Niripu soban HP do bulu. Niripu dongan HP musuh. Kolak digitalan sih atau dah HP tombus tu ama. Kalau di tahun tersebut don, saat per Kamis perbedaan, ngiri don. Kalau di tahun perhalaian don, dah mbak rahasia nama di perhalaian don, oleh Allah apa ledaku ho, babu matu ho acur. Termasuk dari pangosya-osya muna, bertobatlah. Termasuk gabus di. Salibaba salibubu solok di pia-pia, sehali pi mergabus, matuatano dang persea. Belum pangosya-osya olah mergabus. Ija budak bapan ni dah ngapain bodoh ngadua borngin. Bakoni jolma akan mangulu do adong haliluna. Ba unang madabo pangalaho song ni pogu asa ganupita marlas ni roha. Ni luluat taduk bayon anggoon tuakahamon sigohat. Butamu sigohat. Sigodak kata. Gejang kata na. Ayang golek bangun cengonot do 150 taman nok kita merjubileum gampang mai. Ene. Ada dungro tu si tok ripe marcogot mada amang. Jadi amang inang nunga jelas be sia cilima ayaton nunga jelas be masuk dohita amang inang gebe nani haulongan di debata ima na iyes rohai amin martangi yang mahita. Moliate ale Tuhan ala di patupaho tuhami apala di mingguon pasu-pasu syat Tuhan dia bata di pasu-pasu jala diramuti Tuhan dia bata mahu sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaurhon ma damena tu todim amin. Marihita salutna